Lau a plon. Lau laže w czałje a sygnili. Słońce świeci, a szo dokoła około jo merne. Och, kak jomu se to spodoba. Ale co to jo? Naraz jo wielika seń przed słońcem. Lau wycenia wycy, a widzi wielkiego czerwienego plona przed sobą. Plon co teke o na słońcu lażasz, ako se zda? Lauricy, ej, ty zakrzywasz mnie słońco, pöraj se. Pa, ja westa niom, żoż se mnie spodoba, pycha plon. Ty masz se pörać. Abo ja pluniom ogień, a opaliom sigriwu. Laupak woła, to możesz rad opytać. Som rozmiej w wiele malcniejszy, ako ty nie lepe briochno. Won rozdaja swoją blabu, a pokazują swoje wyższe zuby. No pecakaj, groni plon, a pluła ogień a dym. Ale lau jo naprzałdu malcniejszy. Won skoka szykownie o a tam, a opytujo plonoju do ogona kusnuś. Ale przedsej zasej musi se lau ognioju plona ugibnuś. A tak to dalej żo. Plonoju se nie rażio lawoju griwu opaliś, a lawoju se nie rażio plonoju do sledka kusnuś. Obej se napinatej aż do kitnienia. Sledkoju lażetej na ziemi jeden pödla drugiego, a jachlitej. Co go dla se peprzałem wazimej, se przasza plon? Och, groni lau, ja to wiece nie wiem. Wiem jano jeszcze, aż som mucny, musym, a już głośnie zewa. Spasz. Takie plon głośnie zewa. Nie traja dwójko, a obej usniotej, a smarcytej, jeden głośniej, ako ten drugi. Słońce równo domkszo. Ono świeci ze swoimi slednymi pszugami na lała a plona, a se śmieją z pełnej uczoby.